Ey, Yunus. Keletin adam ba, kelmeytin adam ba? Ew, saǵan aytıp atırman. Men qayaqtan bileyin, Áliy? Ne shuqlap otırsań, kúnimen kirip kettiń ǵoy telefonnıń ishine. Áy, bir kelinshek penen sóylesip otır. Kim menen? Bir kelinshek, keshe Instagramda tanısıp qoyǵan ǵoy. Ey, ne qılasań ol kelinshek penen sóylesip? Просто dos sıpatında. Onda turǵan ne bar? Ey, Yunus, maǵan hayalıńnıń nomerin berse? Onı ne qılasań? Endi sóylesejaqpan dos sıpatında. Onda turǵan ne bar? Ne dep tursań, Áliy? Yunus, Rasulullah aytqan, hayallarǵa kóp qaray bermeń, sonda sizlerdiń de hayalıńızǵa qaralmaydı degen. Óziń sheshim shıǵar.